mõni nädal tagasi tuli siin Eesti rallimaastikul üks huvitav teade, et meie rallidesse on lisandumas täistehase auto. Ford Fiesta R5-ga on tegu ja nüüd on selle ralliauto esimene test ja me räägime selle autopiloodi omanikuga, Priit Koik, tere! Tere! No, Priit, vaatame natukene ajalugu. Sa ju alustasid, ma nüüd ei mäleta, mis aastal, aga see oli BMW. BMW 38 IS ja aastal oli siis 2011 Rally Estonia, esimene ralli. Ja siis sa läksid suurde klassi juba BMW-sse. Jah, see, et sõitsime 2 aastat selle IS-iga ja siis panime peale M3 mootori. 2013 aasta sõitsime siis Tervo ja juba M3-ga. Siis tuli juba Mitsubishi Lancer Evo. 2014 aasta lõpus tuli, jah, rentisime esimesed paar sõitu Mitsubishi Evot. Ja siis soetasime juba endale endama, jah. Ja siis oli juba Kaur Motorsporti ehitatud prototüüpauto. Just, et jah, et ütleme, et Evoga sõitsime kuni 2016 aastal lõpuni ja siis tuli mõte jah, et hakkaks siis proovima proto. Autot heitama. No, selle ma nii vanast ajaloost alustasingi, et nagu loogilist jätku oled sa kogu aeg arenend. Ja siis nagu millele tuginedest või millest siis tuli otsus nüüd juba tipklassi teha see tehnika soetada endale? Eks see tuli ikkagi huvist ja proovida erinevaid asju, et ega siin muud erilist põhjus sellel asjal ei olnud, et oli võimalus selline asja endale soetada ja võibolla üks nüants veel see, et tahaks korra oma selle karjääri jooksul veel proovida välisvõistlust, et millega protoga kahjuks ei saa hetkel käia kaugemal sõitmas, et siis plaan on võibolla teha mõni WRC etapp või ja nüüd, mis nüüd tulevamas on ERC etapp 2 nädala pärast. No ERC etapil oled sa regatud ja sa lähed starti. Jah. Et nüüd see test ongi autotundma õppimine ja juba ka väike harjutamine siis Liepa ja ERC etapiks rallis. Jah, et täna ongi, et siin Otepää küljal alakülas proovime kuskil 80 kilometrit täna sõita, saada autot tunnetuskätte siin vähe tehnilistematel teedel ja nädala pärast on meil teine test, kus me tahaksime teise sama palju või rohkem peale sõita, aga seda juba siis Saverna kandis, kus on natukene liigi lähedasemad teed juba Liepa ja laiemad kiiremad. Just jah, et saaks seda kiire sõidu tunnetus ka, et siin pigem proovime siin pidamist ja kuidas ta käitub nukkide peale nende asjad, et õppimist on palju ja ei kujuta isegi ette, et mis mind ees ootab. No ja sa hakkad ju nüüd esimest korda sellega sõitma. Täiesti, jah, et ütleme, et jah, et 10 kilometrit sõitsin Laitse rallipargis kinnisel rajal, aga seal kiirused piirdusid 100 kilometrit tunnis ja pigem olid sellised väga aeglased kurvid, aga nüüd on jah, ikkagi juba nii-öelda metsateel, et siin Õige ralli tunnetus, et siin on juba teine lugu, et vaatame, kuidas siin minema hakkab. Ja räägime siis natuke selle auto ajaloost ka, et kas see on nüüd päris tuli uus või on juba see kasutatud või mitmes omanik sa oled? See on kasutatud R5 ja mina olen kolmas omanik, et see auto on tegelikult algselt pärit esimene omanik oli Keenia. Omanik. Väga huvitav riik. Jaa, Keenias on see auto sõitnud EVRC andmete järgi 1,5 aastat ja siis liikus auto Lätti Nexansi rallisporti tiimi. Ja sealt siis liikus see siia. Ja nüüd ta jääb sinule. Nüüd ta minule ja vaatame, et ilusti kestaks ja vaatame, mis meie nagu plaanid on. Siit sa hakkasid plaanidest rääkima, nüüd tulebki selline küsimus Eesti rallifännid kodurallidel. Mis rallidel nad võivad siin näha? Kindlasti ma sõidan Eesti rallidest Ralli Estonia, Lõuna-Eesti ja Saaremaa. Et Viru jääb mul, aga kes seda teab? Võibolla sõida Viru ka. Never say never! Jah, et hetkel oli siin väikene nagu kuupäev oli küll nagu algse kinne, aga nüüd võibolla mõningaste muudatuste pärast äkki saab selle teha ikkagi teoks. Isenes ma tahaks Virorelli väga sõita, mulle Virorelli teed väga meeldivad. Kuigi nad on suht keerulised, seal on jah pikalt asfalti, seal on need RMK-teed, mis on natumuna ja kujuga, on kraavid ja siis on seda laia kiiret, et nagu kolm rallit koos ja sellepärast mulle meeldibki, et see on Eesti ja mina ütleks, et üks tehnilisemaid rallised Eestis selles mõttes. Jah, et seal on vahelduvad pinnast palju, teed on keerukad,
Tee iseloom on keeruline kohati, et on isegi kohati võibolla raskem legendi kirja panna, et kui neid Lõuna-Eesti teid on sõidetud ja testitud niivõrd palju, siis selle nagu olemus on nagu selgeks saanud, et mis moodi siin sõitma peab. Nad on ikka suht pähe kuulutud. Eks ikka jah, need katsed on ju siin oma jagu aastate jooksul läbi sõidetud erinevates variatsioonides, et aga Virus ma olen nüüd, no ütleme, et oleks siis, kui ma sõidan neljas kord enne sõita, et ja seal on kogu aeg just need aastat, kui mina olen sõitnud, on nagu kogu aeg midagi erinevat olnud see. No eelmine aasta Virus tuli teil üks põhupall tuppa. Jah. Et jäi ka lühikeseks. See oli jah, legendi viga, et ja legendi ja sõidu viga, et sinna see jäi radikaseks katki ja siin katkestama. Kahjuks. Kahjuks. No kui nüüd Virru tuled, siis on lootus sõita lõpuni ja parandada ennast tuleb. Aga sul hakkab nüüd test pihta. Me laseme sul nüüd mõned kilomeetrit koguda ja siis, kui sa oled service parkis tagasi, jätkame seda intervjuud juba koos kaardi lugejaga olete mõlemad ja küsime siis esmased emotsioonid praegu edu testiks. Aitäh! Esimesed kilomeetrid sõidetud. Nüüd on ka kaardilugeja meiega liitud. Silver siin, tere! No Priit, esimesed emotsioonid. Ülevad, mis ma oskan öelda.
et tõesti auto käitub võimsalt, reageerib iga väikse liigutuse peale, väänat on piisavalt igasse kurvikategooriasse väljumistele, pidurdust ei ole isegi, noh, sinna läheb aega, et need paika saada pidurdusmaad, et vaikselt kompame, et aina hiljem proovime seda piduripedaali vajutada, et aga noh, ütleme, et jah, et ütleme, et tõesti suure plussina pean ütlema, et nagu proto pealt üle minnes muudatused ei ole nagu suured. Et sõiduasendid ja kõik need olid ju mul tegelikult täpselt samad, istukski nagu oma vanasse autosse. Et selle koha pealt küll, et nagu tunduvalt lihtsam üleminek on protost sinna R5 autosse, kindlasti oleks seal palju keerulisem olnud Evo või miks N-rühma auto. N-rühma autost oleks kindlasti palju keerulisem lugu olnud, et jah, ikkagist ühiseid jooni on päris palju. Siin lihtsalt R5 puhul ongi see, et kui proto puhul oli kaal suureks probleemiks, siis siin on ikkagi see kaal ja vedrustus ja vääne, need kompenseerivad ja lükkavad neid piire tunduvad kaugemale lihtsalt, et nagu selle võrra nagu mugavam sõita. Et ainult positiivne tagaside? Ma ütles küll, et ma ei oska nagu ühtegi negatiivset osa, et noh, tõesti ütleme, et esimene kord sõitsime, esimese otsa segime suhteliselt rahulikult ja teine ots juba tuli põhimõtteliselt mitte võistluskiirusega, aga juba enesekindlamalt tundumalt, et ja nüüd on juba käsi suht lahti läinud, et nüüd hakkame seda teemantit lihvima, jah, et saaks selle ikka tagumiku tunnetuse nagu nii perfektseks kui võimalik selle kilometraasiga on saada täna, et siis oleks hea minna juba Savernaga järgmine nädal. Silver, esimesed kilometrid R5-ga, naeratus on näol lai! Naeratus on lai, jah, et positiivne ikka muidugi, et sõidab hästi, muidugi ma kõige rohkem olen keskendunud ikka sellele, et kui selle teistpidi legendi lugeda on, et sellega see on nagu välja tulnud ja siis on nagu on hästi, see on juba nii suur võit, et auto on muidugi üsna kodune tegelikult võrreld, noh, ongi protoga, et nagu Priit ütles, et tegelikult on istu asend, kõik on sama, see midagi üllatavat ei ole, selle, et see on hästi, noh, auto, jah, selle konkreetsust on tunde ja selle kaalu ja kõik on tunde selle auto, et liigub hästi. Aga nüüd lugemine, on ta sul nüüd kiirem, on seal teised positsioonid natukene, tahaks nagu selle koha pealt ka vähekese midagi kuulda sinna? No ütleme nii, et no nii peenäänestus, et nüüd lausa lugemise vahe nüüd tekib nagu sellest, et kui nagu kaks nii sarnast autot ikkagi ära vahetada, siis ma arvan, et kiiruses on, kiirus on võibolla natuke suurem, aga ei seal, no seda nüüd on nii, et otsest midagi teistmoodi ise ei tee, et oleks teistmoodi. Ise ei ole nii hästi kui võimalik ja nii kui ta soov on, et vastavad hoole ikkagi, et ega ei loe nagu meelega aeglaselt ja meele kiiremini, see vastavad nii, kuidas piloot suudab sõita, et selle järgi tuleb siitki täpselt nagu head rütmi pakkuda ja see on kogu asja võtli. Erilisi muudatus ise nagu ette ei võta selle kogu. Okei, tunne. Ja praegu on väga okei, jah. Aga nüüd siis seoses selle tulevase RC-etapiga, siin oli natukene juttu, et sa oled praegu nagu üles antud Uku Helmega. Kas siis see nüüd vastab tõele, et sinu kõrval ikkagi Lätis istub Silvers? Jah, vastab tõele, jah, et Ukuga sai räägitud ja tal pisut on omasid tegemisi liiga palju hetkel, et tegime selle vangerduse hetkel ja austuses tema vastu ma pean seda hindama tema otsuseid ja selle tõttu tuligi kõne Silverile, kellega ma tegelikult olen juba arem hooaja sõitnud protoga, nii et Silver ei tahtnud kuidagi nagu selle lei öelda ja siin me nüüd oleme, et siit on me liiepa ilusti ära ja siis pärast seda vaatame, mis seda saab. Silveri poolt vaadatuna sellise pakkumisele lihtsalt ei tohi ei öelda. No raske oli ei öelda. Ma võtsin küll mingi väikse pool tundi või tundi aega mõtleks aega, aga põelda nagu väga ei olnud tõesti. Selle vastus on ühmagi... Poolest tunnist piisas täitsa. Jah. Aga test jätkub. Test jätkub. Teemanti liikimine samamoodi. Loodame, et Euroopa meistrivõistluste etapil olete ilusti ka finisis, võimalikult hea kohaga. Ralli.ee soovib ainult edu ja õnne ja harjumist autoga. Aitäh teile ka. Suure tänud intervjuest. Aitäh, palun.